Bahasa Sunda mah simple. Contohna. The state of waking up quickly from the sleep. Bangun dari tidur dengan cepat. Korejat. Run fast as if going to charge. Lari dengan cepat seperti akan menyeruduk. Suruntul. Showing facial expression like someone is annoyed or angry. Memperlihatkan roman muka seperti yang marah atau jengkel. Baud. Rude and doesn't know manners. Kurang ajar dan tidak tahu sopan santun. Culangung. A light that comes suddenly and only briefly. Sinar yang datang secara tiba-tiba dan hanya sekilas saja. Purinyai. Run fast while jumping. Lari sambil meloncat-loncat. Ngabret. The condition of something being inserted into a hole is quite difficult. Keadaan sesuatu yang dimasukkan ke dalam lubang agak susah. Peren. Spread their ass on the chain. My big boy do cocaine.